Saluton al ĉio, jen ni vo dia via dio. Hodiaŭ mi devas labori, do mi ne povas filmi dum la tago, dum la brilo de la tago, kaj nun mi devas filmi en mia ĉambro en la nokto. Do ĉi-matene mi ricevis ĉi tion en la poŝto. Estas Ido-saluto, estas gazeto de idistoj. Do mi devas simple diri ĝuste nun: mi ne estas idisto, mi ne sidas ĉi tie sekrete en mia ĉambro, frotas la manojn kaj diras: "Ma, mi konvertos Esperantujon al la plej sankta lingvo." Ne, ne, ne. Antaŭ jaro aŭ du, mi forgesas antaŭ kiom multe da tempo, sed antaŭ jaro, mi supozas, mi iris al Germanio kaj mi precipe iris al Berlino. Kaj kiam mi estis tie, mi aŭdis de Chuck Smith ke estas loka Ida klubo. Kaj Idaj kluboj estas tiom misteraj kaj fantomaj lokoj, ĉar preskaŭ ne ekzistas en la mondo. Do mi devis viziti ĝin kaj vidi la idistojn en sia natura medio. Do mi iris tien kun Chuck kaj mi memoris ke estas eble kvin idistoj kiuj estas ĉe la kunveno kaj ili povas bone skribi Idon kaj precipe ili simple sidas tie kaj diskutas ion kaj efektive tradukis ĉi tiun gazeton kaj kunlaboras. Sed poste kiam mi volas paroli kun ili, ili devas paroli germane kun Chuck kaj Chuck tradukis Esperanten por mi. Tio verŝajne estas simple pro la fakto ke ne estas tiom multe da idistoj en la mondo kaj ili ne havas multajn ŝancojn por vere uzi la lingvon parole, sed tio ne gravas. Poste ili estas ege afablaj al mi, ili donacis al mi kelkajn lernolibrojn kaj ankaŭ ili petas ke mi skribu mian nomon sur iun paperon. Verŝajne simple estas deklaracio pri tio ke mi ne plu estas Esperantisto, sed poste, kvar fojojn jare, mi ricevis ĉi tion. Estas la Ido-saluto, estas gazeto de idistoj. Kutime ne estas tiom longa folio, mi supozas, sed ĝi estas interesa, simple pro tio, ke ĝi estas en Ido. Kaj por mi, Ido estas interesa historiaĵo flanka de Esperantujo. Kaj mi simple studas ĝin de mi ne studas la lingvon, sed mi studas la historion de Ido kiel mi ne scias kiel diri. Simple estas interesaĵon por mi. Kaj ankaŭ mi nun volas prezenti al vi artikolon en la Ido-saluto, kiu temas pri Amikumu. Kaj eble ni povas kune provi traduki ĝin Esperanten. Do jen la unua parto, jen ĝi, kaj mi nun provas paroli Ide. 10.000 uzeri post unu jaro, Amikumu. Do mi opinias, ke tio tekstas 10.000 uzantoj post unu jaro. Estas tre simila al la Esperanto, ĉu ne? Kaj ĉi tie ĝi tekstas: "Me intervjuvis Chuck Smith, unu de la du kreinti de la Amikumu servado." Do mi povas facile de Esperanto eltrovi la signifon de tiu frazo: "Mi intervjuis Chuck Smith, unu el la kreintoj de la Amikumu servo." Kaj nun ni provu legi ĉi tiun parton ie tie. Pardonu min pro tio, mi ne povas vidi la ekranon. Quo esas li ideo pri Amikumu? Mi ne scias kial, sed kiam mi legas Amikumu, mi emas paroli ĝin per franca akĉento. Mi ne scias kial. Amikumu estas aplo per kua ulu povas serĉa proksima parolanti di praktikulara lingui. Do Amikumu estas apo per kiu homoj oni povas serĉi proksimajn parolantojn de specifa lingvo, mi opinias. Do plejparte Ido estas tiel facile legebla por Esperantistoj, ke vi povas simple preni ekzemple ĉi tion kaj legi la tutan enhavon. Kaj preskaŭ 90% de la tempo vi povas facile legi ĝin. Kaj mi opinias, ke tio estas la problemo de Ido. La problemo pri Ido estas tio, ke ĝi estas tiel simila lingvo al Esperanto, ke simple ne meritas la penon por ellerni ĝin. Do ekzemple, kiel lernu kiel paroli Ide, se mi povas legi Idon per Esperanto? Do idistoj povas skribi, jes bone, kaj mi le povas legi sufiĉe facile tion, kion idistoj skribas. Do kial elspezi la penon por lerni la lingvon? Simple mi ne vidas la kialon. Kaj tio estas unu el problemoj pri Ido. Do ekzemple, Esperanto estas eble dekoble pli facile lernebla ol la angla.
eble multe pli, mi ne scias. Se gi estas multe pli facila, kaj gi estas sufiĉe malsimila, ke vi devas lerni la lingvon por almenaŭ ĝui ĝin. Mi opinias, ke Ido ne estas pli facila ol Esperanto, ĝi simple estas malsama al Esperanto. Ĝi elektas aliajn vojojn al la sama fino. Kaj pro tio, ke ĝi estas tiel facile legebla por Esperantisto, ĝi simple ne povas sukcesi kontraŭ Esperanto. Imagu, estos kvazaŭ mi kreos version de la angla kaj mi simple ŝanĝis la literumadon de la lingvo. La plejparto de homoj simple dirus: "Nu, mi simple lernu la anglan, ĉar multaj homoj jam parolas ĝin, kaj mi povas legi vian version de la angla, do mi mem ne devas lerni kiel paroli ĝin, kiel skribi ĝin kaj tiel plu." Do tiuj estas kelkaj hazardaj meznoktaj pensoj por vi. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi idistigos vin.